ATR yayını, bizim programmamız devam ete ve bu afta devamında Kiyevde birinci Qırımtatar Qurultayınıñ 100 yıllığı munasebetile bir sıra tedbirler olıp keçti. Tedbirlerge vatandaşlarımız Qırımdan keldiler. Şimdi olar bizim musafirlerimiz, Milliy Meclis azası Lenmar ağa Yunusov ve Aqmescit regional meclis azası Refat ağa, Rustem ağa Refatov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Ve bu, siz de bu, bu afta devamında olıp keçken tedbirlerde iştirak ettiñiz. Nasıl teessuratlarıñız, nasıl qıymet kesmek mümkün bu yüz yıllıq munasebeti ile birinci Qurultaynıñ teşkil etilüvinde? Teessuratlarımız pek büyük, ebet. Böyle seviyede Kiyevde, Ukrainada birinci sefer Bu bizim birinci Qurultayımızğa bağışlanğan yüzyıllığına keçirilgen tedbir yüksek seviyede keçti, ebet. Bu Ukraina parlamentosında o qadar adam toplandı ve eñ esası birinci sefer bu Ukraina parlamentinde bizniñ gimn yayradı. Ebet, Bu olğan birinci Qurultayıñ nesi, bu yüzyıllığını qayd etilüvi pek ebet şu bizim milletimizniñ devletçiligini qurğan şu 1917 senesi olğan vaqialarnı kene bir hatırladıq, kene çoq çıqışlar oldı. Ebet, pek teessuratlı oldı, yüksek seviyede. Lütfü ağa, siz ne ayta bilesiñiz? Niayet, 100 yıldan soñ Ukraina parlamentiniñ Yuqarı Şurasında qırımtatarları öz ana tilinde çıqışta bulundılar. Bizim gimnimiz çalındı. Çoq bu Ukraina siyasetçiler çıqıp qırımtatarlarnı maqtap ve 100 yılnıñ yanında olğan bu bizim qırımtatarğa olğan, qırımtatarımızğa qarşı olğan zulumlıqlarnı açıq-açıq ayttılar. Ebet, yazıqlar olsun, olar onı evelcaraq aytıp başlağan olsa, evelcaraq milletimizge duydurğan olsa ve bütün dünya bizim milletimizniñ kim olğanını bilir edi. Amma niayet, Allağa birden biñgece şükür, o künni kördik, Ukraina Yuqarı Şurasında bizim qırımtatar gimnimiz yayradı. Çoq vatandaşlarımız keldimi Qırımdan? Baqıñ, Qırımdan seksenge yaqın bizim qırımtatar vatandaşlarımız kele bildi. Kelecekler çoqcaraq edi, ebet, vaziyetke köre Bu iş tektibiri alıp barıldı. Olarnıñ içinden episi Qurultay delegatları degil, amma çoq milliy arekette iştirak etken insanlarımız da özüniñ istegini bildirdi. Olar da mında kelip çıqtılar. Milliy arekette qart insanlarımız, qart bitalarımız körgendir, çoq insanlarımız körgendir, olar da kelip iştirak ettiler bu tedbirde. Quvandılar bayağı. Siz çoq vatandaşlarımıznı kördiñiz, Kiyevde yaşağan soylarını. Refat ağa, Rustem ağa bağışlañız. E, çoq eski tanış dostlarnı kördik, nelerin, e, çoq Bu Qurultaynıñ, Qurultaynıñ maqsadı neden ibaret? Onıñ printsipleri nasıl? Qurultay endi, Qurultay ta birinci Qurultay tüzülgende bu Halq, bizim halqımıznı vekil etüci, predstavitelnıy, organı oldı. Organı olıp netildi. Ebet, ebet, bu bizim parlamentomız desek olacaq. Bu bütün halqımız, milletimiz iştirak etip, vekiller saylap, bu milletimizniñ ögünde turğan meselelerni çezmek içün toplanğan bir organ. Ebet, bunıñ vazifeleri çoq, emiyeti çoq bu Qurultayımıznıñ. Onıñ arqalı tüzülgen soñ Meclis de iş alıp bara. Bu Qurultayda çoq şeyler aytıldı bu qırımtatarlar aqqında. Aslında bu Kiyevde yaşağan vatandaşlarımız ve Qırımda yaşağan Vatandaşlarımız arasında bazı allarda añlaşmamazlıq da peyda ola. Amma Qırımda olğan müit nasıl şimdi? Baq, mında, mında yaşağan vatandaşlarımız, ebet, olarğa da qıyın. Men olarnı da añlayım. Olar öz vatanımızdan, öz vatanımızğa bugün qaytıp olamaylar, olar asretlik çekeler, eñ birincisi. Amma leykin bugün biz, Qırımda yaşağan insanlar, qırımtatarlar, biz de bek balabandan-balaban bir basqındı duyamız özümizge. Bizim bir ümütimiz, işançımız bar, Qırımda yaşağan insanlar, ana Vetanında yaşağan, biz Qırımdan çıqmaycamız, biz Qırımdan kitmeycemiz, biz Qırımnı terk etmeycemiz. Amma mında Kiyevde olğan insanlarğa bugünde bugün qolaycı, serbest ükümetteler, olar azçıq areketlerini kerginleştirseler, bizim anda Qırımda yaşağan semetdeşlerimiz de bunı körer edi ve azçıq bir işançları artar edi. Amma yazıqlar olsun, bugünde bugün biz köremiz, ebet, mında da qıyın Ukrainada. Cenk. Mına biz Kiyev gostinitsasında mına Rustem ağamıznen beraber balkonğa çıqıp baqamız, o tübde olğan areketler, yazıqlar olsun. Aktsiyalar, mitingler. Aktsiyalar, yazıqlar olsun. Bugün bütün siyasetçiler, bütün siyasetçiler bugünde bugün birleşip, bir küç olıp, bütün dünya bildirip, bu Ukraina, bu Avropa, Avropağa ketken bu ükümet, bu birleşip de bir küçüni, taqatını kösterip de, böyle çeşit türlü davalar olmasa, anda da insanlarımızın işançı, ümüti üzülmez edi. Alla şükür, kene üzülmey, biz işanamız, bekleyik. Rustam ağa, siz ne ayta bilesiñiz? Men ne ayta bilem, bu 91 senesinden belli, bu Ukraina serbestlik ilân etkeninden belli, Ukraina özü devlet kibi daa Ayağına turmadı. Ayağına turmadı. Soñ kene de bu olğan şeyler, ebet, mına bir Maydan oldı, ekinci Maydan oldı. Tek bizim halq içün degil, Ukraina halqı içün bile daa kerek seviyede işler yapılmay, ekonomik durumı. Ebet, pek yahşı olur edi, bu küçler episi birleşip, Ukrainanı köterip, Mına tek bizim Qırımda yaşağan bizim millet degil, bütün Qırımda yaşağan başqa milletler bile körse, mına bile yuqarı nemege köterildi Ukraina, anda yaşayit öyle bile yahşı oldı dep adamlarnıñ çoqusı ıntılır edi areket etmeye daa ziyadece. Öyle de areketler ebet çoq sı mına bu yañı bizde ükümet keldi, endi baştaqı quvanç olarnıñ epsinde yoqtır ebet. Olar da köreler, anda da yaşamaq, ruslar aytması kibi, kiselniy berege yoq, mında da yoq. No, Ebet, kene Yevropağa ketken ükümat e bir başqa demokratik. Mında ebet bizdeki de neme yoqtır durum. Mında kim ne aytsa ayta bile. No, kene de ister edik bu küçler birleşip, ebet, bir yağında cenk kete, bir yağını zapt etip aldı. Birleşip Ögge ketmek kerek. Aslında Qırımda vaziyet bam-başqa. Eger de Ukrainanıñ qıtasına baqsaq, Qırımda em de basqılar devam ete, üç, dört yıldan berli endi. Em de atta FSB hadimleri bu milliy areket veteranımız Veciye Kaşkanıñ bu ölümine sebepçi oldı. Em de apiske alğanlarnıñ sayısı da çoq, sayısı da çoqlaşa. Bu Olar bu vatandaşlarımız içün ne sebep ile aynı qırımtatarlarnı seçip alalar? Baqıñ, bu Veciye aptemiz, Veciye Kaşka milliy arekette eñ birinci sıralardan kitken bir, Allanıñ rametinde olsun, bir insan edi. Bu insan er daim milletni birleştirip, bir ögge alıp kitti de, er vaqıt devletçiligimizni qurmaqta balaban bir arekette edi. Yazıqlar olsun, bugün de bugün olğan vaqianı endi çoq aytıldı, men onı daa bir kere qaytarıp aytayım. Bu Veciyetamızın torunı bu türk vetandaşımızğa para borçqa bere. Para borçqa bere, olcı şey. Bu çoq insanlarda ola. O paranı qaytarmay. Bu bizim o paranı qaytartmaq içün bu insanğa bizim dört insanımız, beş insanımız bir danesini ciberdiler. Bu endi adlarını episi şey bile, Çapuq Asan ağamız, Degirmenci Bekir ağamız, Ruslan Trubaç, Ruslan Trubaç, Kazim. Kazim ağa Ametov. Bu insanlar bu türk vetandaşımızğa bu paranı qaytarıp ber bu bitayğa dep, bu kampirge dep bu muracaattan çıqtılar. Amma ne oldı ki, bu ükümet basqı etip bularnı epsini hapishaneye aldı. Hapishaneye alğan manası bu bizim dört insanımız bu bek aktiv insanlar edi. Er sıra ögde. Mına, ne qadar İlmi ağamızğa, Ahtem ağamızğa mahkemede yatqanda, mahkemeler olğanda olar er daim onda iştirak ete ediler. Onıñ içün bugün de bugün bu akimiyet, bu FSB hadimleri böyle insanlarımıznı seçip, mına böyle zulumlıq etip bastıralar. Amma lâkin bugün de bugün baqıñ, mına, advokatnıñ sözüne köre bu bizim Asan. Asan, Çapuh Asan ağamız, bu advokatnıñ lafına köre, biz daa bunı barsaq endi bile bilecemiz, bu insult olğan. Bir tarafı uje yavaş-yavaş işlemey degen bu advokatnıñ sözünden. Neçün bu insan bugün üyge ciberip de qorandasını evde tutsa, domaşniy arest dep neme etse, mülkün. Bu insan öyle olıp, böyle bu zulumlıqqa qalmaz edi. Amma olar onı yapmaylar. Olar onı mahsus bizim milletimizge basqındı yapıp, qorquzmağa tırışalar. Qalğan insanlar mahkemeye çıqmasınlar, evde otursınlar dep, nu, er angi milletni qorquzmaq, milletni ezmek yolundalar. Ebet, episi esli-başlı insanlar, Asan Çapuh olsun, Bekir Degirmenci, o da astma hastalığı. Ebet, o da mına oqudıq, nemede, internette oqudıq, sud olacaq vaqtı yaramayıp skorıyda çağırğanlar. Nu, ebet, öyle adamlarnı ne kerek türmede tutmağa? Yapsınlar aydı, bir de bir yañlışları olsa bile, Domaşniy arest degen şey bar, başqa bir podpiska, ne vıyezd, bilmem bir şey. Ep esli-başlı insanlar, episi altmışnı, altmışqa yaqınlap, altmışnı keçken adamlar. Ebet, öyle şey yapılmasa, ebet, yahşı olar edi. No, kene de bu milletimizni qorquzmaq içün yapılğan şeyler. Vatandaşlarımız böyle aktsiyalarda, aktsiyalarda degil, bu mahkemelerge çoq baralar, qol tutmaq içün. Baralar, Alla şükür, çoq vatandaşlarımız buña çetten baqıp oturmayıp keleler. Amma mına, vatandaşlarımıznıñ aqları bozula. Ukraina tarafından ya da Avropa tarafından bir de bir yapılğan areketler Qırımda duyulamı? Biz onı bilesiñmi, nasıl duyamız? Qırımda bu Ukraina Avropa taraftan yapqan basqındılar, bu sanktsiyalar diycemiz. Olarğa ne qadar çoq sanktsiyası, o qadar çoq olar bumerangım degen kibi, qazaq nemeler aytqan kibi, bizge qarşı. Olar sanktsiya bir şeyge baqmayıp, kene şu tentüvler, kene şu qorquzuvlar, kene şu milletimizni qapshaneye almaq yolundalar. Siz, Refat ağa, ne ayta, Rustem ağa? Men Veciye apteden başladıq da, onı aytmaq isteyim. Biz aqşam oturıp bayağı hatırladıq. 92 senesi mında Kiyev devyanosto dva degen aktsiya olğan edi. Biz özümiz aq-uquqlarımıznı şu o Veciye aptemiz o vaqıt efsaneviy, ebet, qaraman apayımız Şu militsiyanıñ, spetsnaz ögüne çıqıp, o yerde ne yaramağan edi, netken edi, onı hatırladıq. Aqşam mına töpeden baqıp, o yerde edi, bu yerde öyle oldı dep. Bu doqsanıncı senelerinde. Doqsanıncı senesi olğan edi, e. Vaqtı biz bayağı Qırımdan bayağı halqımız para toplap, mında vekiller ciberip, öyle bir aktsiya olğan edi, e. Bu Qırımda vatandaşlarımıznıñ aqları bozulmasın dep, bu Rusiye sanktsiyaları devam etire. Bu Rusiye böyle vahşiy areketleri yapılmasın dep ne yapmaq kerekmiz? Men bu Rusiye ükümetini añlap olamayım. Bir nemesini de añlamaypmız, bilemiz nedayın ükümet olğanını. Baqıñ, bizim. Nasıl meseleni çezmek mümkün? Bizim milletimizden, bizim milletimiz bu milliy arekette o qadar bir qaç yıllardan berli o qadar bir yüksek seviyede işini alıp bara. Alla şükür, liderlerimiz de bütün dünya boyunca bu işlerni neme eteler. Bu ükümet añlamaq kerek, bizim milletimizden basqıdan, qorqudan milletimizniñ başına çıqıp olamaycaqlar. Bizim milletimizden yahşı laf etmek kerek. Çünki biz bu qıyıncılıqtan Vetanımızğa qaytıp keldik. Bir dane adamını alalar, eki dane adam, on dane adam arsa, mına baqıñ, bu aktsiyalar olğan edi. Başta bir adam piketten çıqqan edi. Onı aldılar, onıñ artından soñ çıqtı yedi dane insanımız. O yedi dane insannı aldılar, onıñ artından yüz dane insan çıqtı. Çünki adamlarımız uyanacaqlar. Biz olarnıñ qanunlarına qarşı bir iş alıp barmayıq. Biz özümizniñ aq-uquqlarımıznı qorçalıp, özümiz Vetanımızda yaşama, özümizge parlaq künler açmağa tırışamız. Rustem ağa, siz ne ayta bilesiñiz? Endi ne ayta bilem bu? Bu halqara cemaatçılığınıñ qoltutuvı duyula? Ebet, duyula. Biz ebet eşitemiz, tam onda bir dokumentler qabul etile, Rezolütsiyalar qabul etile. Qabul etile, amma, nu, Qırımtatarlar içün bu ne? Qırımtatarlar içün endi biz, milletimiz quvana, nu, quvana dep işte, ne manada? Ebet, mında olğan, Qırımda olğan aqsızlıqlarnı bütün dünya köre, nete. Amma bular bir doğrulanır, doğru yolğa netir, ebet, bas, bizim milliy areket, rusça aytqanda, nenasilstvenniy metod, biz bir vaqıt qolumızğa silâ alıp, birisine qarşı çıqmadıq. Biz öz talaplarımıznı. Zayavleniyalar, mitingler, piketler, o arqalı özümizniñ isteklerimizni bildiremiz. Amma bu yapılğan şeyler, ebet, bir taraftan aqlımızğa da öyle kele, provokativnıy şeyler, bu milletni açuvlandırmaq, bularğa basqılardan netip, bir de bir Qırımda bir şamata çıqmaq öyle aqlımızğa kele, no, kene bizim yaşlarımız da Ne aqıl toplap, bu yolğa kitmeyler. Kene de biz öz talaplarımıznı, ebet, bir neme, ayıpsız adamlarnı, ebet, bir evinde bir kitap tapqan içün alıp qapamaq, işte, añlaşılmağan bir şeyler, ebet. Bir-eki ay evelsi Milliy Meclis reisiniñ muavinleri İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoznı çıqardılar. Şimdi olar Kiyevde. Amma Qırımda apiste bulunğanlarnıñ sayısı elliden ziyade. Olarnı qurtarmaq içün, olarnı boşatmaq içün nasıl areketler olmalı? Bu Ukraina tarafından, belkim de Avropa tarafından? Olarnıñ, olarnı şimdi bu mahkemeden qurtarmaq içün, endi bilmeyim, Ukraina da balaban areket etmek kerek. Ukraina bugün añlamaq kerek, bu insanlarımız qapshaneden çıqarıp o Qırımın qurtarmağa tırışsa, soñ bu Ukrainanıñ özünde kelecegi olacaq. Endi bilmeyim, mına Ahtem ağamız olsun, İlmi ağamız olsun, olar endi bu qapshaneden çıqardı, daa olarnıñ qoluna bu vesiqalar bermeyler, ne manada naz olıp olarnıñ çıqarğanlarını, ne sebebile, onı bilip olamaylar. Belkim İlmi ağamız qaytmağa kene tırışar edi, eger onı bilse. Olar mındalar. Endi men belesem, mına, mındaki siyasetçilerden İlmi ağamız da, Ahtem ağamız da dünya boyunca kesip, şu dünyağa añlattırıp, bu basqıntılarnen bu insanlarımıznı da hapishaneden çıqarmaq kerekler mıtlaqa. Çünki o insanlarımıznıñ episiniñ balaları bar. Kimisiniñ dört bala, kimisiniñ beş balası bar. Olar qurtarmağa tırışmaq kerek. Siz, Rustem ağa, ne ayta bilesiñiz? Men de şu razım aytqan. Siz çoq mahkemelerge barasıñız, anda da çoq qadınlar öz balalarınen keleler, e? Ebet, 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 balalar mına baq, yaş, bizim millette nasıl, aileni baqqan, netken birinci aqaylar, ebet, apaylarnıñ episi üç, dört, beş balaları bar, olar bala baqalar, amma qazanmaq Balalarnı östürmek, kiyindirmek, östürmek, oqutmaq, bu ep bir çoqusı babalar areket eteler. Ebet, bu şeyler añlaşılmağan bir şeyler, ebet. Ne manada? Anı bir kereden zapreşönnıy yaptılar bir bu neni, o adamlar nasıl nasıl yaşay ediler, öyle de yaşay ediler, bir kimsege bir yaramaylıq yapmay ediler işte. Ana, keldi şimdi bugün bile olmaycaq şeyler içün manalardan adamlarımıznı qapaylar. Ebet, bu halqımıznı açuvlandıra, nete. Ebet, nu, men de belliyim, bu adamlarnı boşatmaq içün, olarğa yardım etmek içün Ukraina tarafından areketler yapılmaq kerek. Bilmem bir şu kene de areketlerini ziyadeleştirmek kerekler. Bu informatsion tarafından. İnformatsiya. Çünki Avropada çoq çoq problemalar bar. Endi eger de bizler içün Qırım qırımtatar meselesi eñ müim olsa, Avropada belkim de o qadar müim degil de. Ebet, e. Ayta da, milletniñ taqdiri milletniñ özüniñ qolunda. Biz egerdim oturıp da, bizge birev çetten kelip yardım etecek, bu basıp alacaq ya başqa bir şey yapacaq desek, bu hata. Millet özü areket etmek kerek. Mına baqıñ, ne qadar insanlarımız hapishanede otura. Kimers insan, ya biz napayıq dey, basqındı dey, biz ne yapa bilemiz? A napmaq kerek? Üyde beklep oturmaq kerekmi? İç olmadım bu insanlar, hapishanede olğan insanlarnıñ qorantalarına azçıq bir maddiy taraftan ya başqa taraftan bir yardım etseler, o da bir milletniñ bir areketi. İç olmadım barıp bir haber alsalar, ya para taraftan, ya, nu, er taraflama, onıñ çaresi bar. O da bir areket. Onı yapmağa kerekler. Hapishaneniñ ögünde, hapishane ya bir neme olğanda, mahkeme olğanda insanlarımız turıp kelip mahkemeniñ ögünde körşe. O mahkemede oturğan insanımız özüniñ artından duyğu turar, baqsa, menim milletim qapı ögünde dep, azçıq özüne bir ruh küç alar. O da bir, bugünki arekette o da bir milliy dava, o da bir yardım bizim hapishanede oturğan insanlarımızğa. Em halqımız köre, halqımız Bir özü degil, e? Bir özü degil. O da bir bugünki nemede bir usul, bir küreş. Rustem ağa, qırımtatarlarnı, vatandaşlarımıznı, aslında milletimizni saqlamaq içün Qırımda böyle bir vaziyette şimdi ne yapmalımız? Ne yap? Endi, eto, Lemar aytqan kibi, ebet, özümiz areketlerimiznen bağlı. Er kes qolundan kelgen işini yap olsa, iç olmasa mektepke barıp talap etse til meselesinden, mana bizim balalarnı bizim tilde oqutmaq kerek, ya bağçalarda gruppalar açmaq. Ebet, episi o bir belli qıyıncılıqlardan, tap Ukraina vaqtında da qıyıncılıqlardan ola edi, ebet, til meselesinde ağırca. No, bugün de bugün bu olğan vaqialar bizim milletimizniñ daa bir eto, birleştirdi, birleştirdi. Men duyam, mına, körem, çoqusı toplanğan adamlar toplam olğan yerde areket eteler, uje qırımca laf etmeye. Qırımtatar tilinde laf etmege böyle bir areket ete. Küreş. Öyle aileler bar, başta qazaqça laf etken soyları balalarınen areket eteler, kene öz milliy duyğularını ebet küçleştirdi. Milliy, bu olğan şeyler bizim halqımıznıñ milliy duyğusını ziyadeleştirdi, küçleştirdi. Çoqusı adamlar ana tilimizde laf etmege başladı. Çoqusı olmasa da, öyle adamlar çoqlaşa bere. Laf etmegen soyları laf etmege başladı. Eye, eye. Öyle şeyler de bar. Halqımız çoq, çoq sağlam. Men onı bilem. Bizim medeniy hadimlerimiz, bizim artistlerimiz toylarda olsun, cıyınlarda olsun, Olar da duyulalar. Mına, yaqında Canlı ses kontserti keçti. Anda bütün bizim artistlerimiz, elitalar anda işte. Olar da vatanperverlik duyğularını bildirgenleri içün men olarğa episine teşekkür bildirmege isteyim. Bilesiñ, olarnı çağıralar ana anda olğan televideniyağa. Olar episi mana tapalar, areket eteler anda barmamaq içün. Bu olğan kontsert kibi, bu yaşlarımıznıñ medeniy tarafı. Medeniy tarafından qol tutmaq içün. Olar da bir areketler yapmağa istediler. Anda jürige bile toplamağa bir adamlarnı tapamaylar. Nu, bir yarım bar, ebet, o tarafqa netken. Nu, esası, men ğururlanam bizim artistlerimizden. Toyda çalğıcılarla maşalalar bar. Baqıñ, bu Qırımnıñ vaziyeti bugün, mına Rustem ağa aytqan kibi, yaşayış kite, yaşayış devam ete. İş adamlarımız çalışa, toylarımız ola, yaşlarımız üylene, balalar doğula. Alla şükür, o taraftan milletimiz toqtamay kite. Amma eñ esası, eñ esası, milletimizge bu tilini, dinini, adetlerini aşılamaq. Mına bir misal içün, napayım deyim, mına men Çuyunca köyünde yaşayım. Bizde bala bağçası bar. Müdiri qırımtatarı. Telebecileri qırımtatarları, 80%. Amma lâkin yazıqlar olsun, bugün bu müdir ana-babalarnı toplap da, ya bu ana-babalarğa bir ariza yazdırıp, balaçıqlar ana tilinde bir şiir aytmaylar. Episi rus tilinde olıp kitti. Yazıqlar olsun, ana-babalar da buña azçıq bir suvuqcaraq baqalar. Nu, eñ esası müdiri bar o bala bağçanıñ. Neçün o areket etmey? Çeşit türlü manalar tapalar. Ayaz dede yoq ekenmiş, bir şey yoq ekenmiş. Yoq. Olar bu ükümette çalışsın, çalışsa, çalışsınlar. Amma lâkin o ükümette çalışqan insanlarnı millet duymaq kerek, olardan milletke faydası bar. Amma yazıqlar olsun, bugünde-bugün çoq yerde biz olarnıñ faydasını köre bilmeyik. Ana öyle şeylerge muqayt olmağa kerek Milliy milletimizge. sınıflar da qısqartıldı, e? Böyle. Milliy sınıflar da qısqartıldı. Milliy sınıflarnıñ da areketi öyle. Eñ esası, no, men bu milliy sınıflarnı qısqartqanın, ebette, çoqsa ebet, ükümet taraftan yardım yoqtır, amma ana-babalarğa da bağlı. Bugün olarnıñ qanunların bozmayıp, er bir ana-baba ariza yazıp, evlâdınıñ özüni qırımtatarına bermeye mecbur etmeye aqqı bar. Biz olarnıñ qanunların bozmayıq, olarnıñ qanunında bar o, bu ükümetniñ. Ana-babalar areket Olar areket etmeli. Areket etmek kerek. Çünki ana-babalar da qolay yolun qıdıralar. E, balası rusça oquy, amma kelecegini tüşüngen ana-babalar mıtlaqa bu şeylerni yapmaq kerekler bugün. Ebet, bu til meselesinde mına yaqında mına Tatarstanda bile Devlet tilini devlet tilinde çıqardılar, e? oqutmaq, e, başta anda oquğan, sovet devrinde Qaysı respublikada yaşamay edi milletler, kene. yerniñ O devletniñ tilini bilmek kerek. Ögrenedi. Aftada eki saat uzbek tili olsun, mına biz Uzbekistanda, ya Qazahstan, qayda olsa bile devlet tili ola edi. Amma köresiñ, şimdi böyle basqı kete, bu devlet tilini o qadar büyük Rusiyede ekinci po çislennosti olğan tatarlar, qaç, üç milliondan ziyade tatar yaşay. Amma anda da kene, kene de bu devlet tilini olıp kirgizmeye beceramadılar. Ana, tolko po jelaniyu demetler. Bizde ise, ebet, u. Bizde jelaniye olmamaq kerek, öyle bizler özümiz de. Bizde jelaniye olğandan da ğayrı, da neme, ders olıp kirgizmeyler onı. Doполнительный zanâtiye olıp yedinci, sekizinci neme. Sınıflar, derslerge qoyalar, e? Yedinci, sekizinci derslerge doполнительный. Balalar uje mektepte boldıralar, neme eteler, kim ersi bara, kim ersi, bala boldıra o soñra. Mahsus yapılğan bu siyaset. Qurultayğa qaytsaq, bu Qırımda Qurultaynıñ yüz yıllığınen bağlı tedbirler keçirilmedi, dep bilem. No, men bellesem, olar areket ettiler, areket ettiler, amma doğrusını aytqanda, men onı ne baqam, ne diñleyim, ne, ne derecede, bilmeyim, naz yapacaqlar, nasıl. Amma kelecek sene Qurultaynıñ müddeti endi bite. Qurultaynı toplamaq içün Tedbirler keçirilecekmi ya da yoqmı, ya da Qırımda olacaq, ya da Kiyevde olacaq, ne ne bilesiñiz bu Biz bilesiñ, kelecek yılğa epimizniñ ümütimiz bar, Qırımda bu Qurultaynı keçirmeye. Biz er vaqıt areket etemiz, bu davada bizim milliy liderlerimiz Qırımğa qaytıp kelsinler. Bu Kiyevde yaşağan insanlarımız Vetanına qaytıp kelsinler. Biz o arekettemiz, o ümütni üzmeyik. Ebet, bizler ister edik ki, bu mına mında Yuqarı Şurada da aytıldı, Parubiyen birisi çıqıp ayttı, bu 101 yıllıqın Alla qısmet etse Qırımda qayd eterik dep, ümütimiz bar, amma ne olacaq, Alla bile. Bu öyle balaban siyaset. Rustem ağa, siz ne ayta bilesiñiz? Ne ayta bilem? Olacaqmı kelecek sene? Endi pek ebet isteymiz. Bilesiñ, bile suallerniñ yolda izde mına cemaatımız. Ana, Rustem ağa, siz anda olasız kim, ne vaqıt, ne vaqıt dep. Alla qısmet etse olur deyik işte. Epimiz ümütnen yaşayıq. Ebet, halqımızğa yengillik olsa, nu, bizim esasiy vazifemiz, ebet, Qırımda yaşamaq, bala-çağalarımız bir yaqqa biz anda istegen adamlar olsa bile, biz olarğa açıq-aydın aytamız, biz Qırımdan bir yaqqa ketmeycemiz, biz Bu yerde baba-dedelerimiz asırlardan, biñler yıllardan mında oldılar, biz de mında olacaqmız, Qırımda. Amma bizim malümatımızğa köre, bu işğalci akimiyeti Remzi İlyasovnen körüşti ve kelecek sene bu Qurultaynı keçirmege böyle bir vazife oña berildi. Ne qadar adamlar toplana bile? Aslında bu aqta ne qadar adamlar olarğa qol tuta bile? Men bilesiñ, Alla birden biñge şükür, milletimiz sağlam, milletimiz köre. Yapa bilirler olar. Yapa bilirler, amma naz yolunda yapacaqlar. Amma men bellesem, aqiqiy qırımtatar milletini olar toplap olamazlar, Qurultayın keçirip olamazlar, amma Yapa bilirler. Bilesiz, bu laflar çoqtan şu demek Remzi İlyasov olsun, anda Qırım birligi, olar episi bir-birinen lider olma aşqalar, özlerini ilân eteler öyle dep, internette, başqa yaqlarda yazıp. Bu şeyni olar ebet isteler, no, qopayıp netip yazalar, artından cemaatımız yoq olarda. Nu, ebet, bir zainteresovannıy able biznes. Devlette çalışqan soyları qol tuta bile. Qol tuta bile, neme. Nu, soñ daa bir şey bar, bu meclis qabul etken edi, bu kelecek sene bu Qurultayımıznıñ delegatlar, nelerniñ sroki keçse bile, Ebet, bizim saylav komissiyamız bar, o qararlar alıp, eger keçirmek, Qurultaynı keçirmek çaresi olmasa, bu şimdiki olğan delegatlarnıñ nesi, srogı uzaytıla bile, poka neme, Qurultay keçirmeyince, bular öz işini devam Vaziyet eteler. deñişmegence. Vaziyet deñişmegence, bir çareler tapılmağance Qurultaynı keçirmeye, bularnıñ srogı uzaytıla bile, öyle bir qarar olğan edi. Olar aqiqiy doğru yolnen Qurultaynı keçirecek olsa, bir vaqıt olar Qırımda Qurultaynı keçire bilmezler. Qurultaynı keçirmek içün birinciden Qırımda siyaset deñişmek kerek. Episi yerli-yerine kelmek kerek. Soñ, bekim, Alla qısmet etse, Qurultaynı biz anda keçirerik. Amma olar bugün başqa yolnen bir Qurultaynı keçirecek olsa, o legitimniy olmaycaq. Amma olar özlerine ne deseler yaparlar, yapa bileler. Qırımtatarlar Ukrainadan neni bekleyler? Qırımtatarlar Ukrainadan eñ esas beklegenlerini, mına, ya soñğı vaqıtlar bizler endi duyıp başlayıq, mına bu Ukraina endi yavaş-yavaş qırımtatarlarnı añlap başladı. Yazıqlar olsun, 25 yılnıñ içinde bu Qırım içinde olar hepsi, SBUsı olsun, başqası olsun, bizim milletimizge qarşı çalıştılar. Bizim milletimizni Alla bile ne dep saydılar olar. Bugün de bugün millet de kördi, olar da kördi, bütün dünya da kördi. Qırımtatarı ne olğan, kim olğan. Biz qırımtatarları er vaqıt, biz ana Vetanımızğa keldik, biz birevniñ andan quvma areket etmedik. Biz başqa milletnen beraber bu yaşayışın bu derecege ketirdik Qırımda. Mına epimizniñ evlerimiz, barqlarımız, yaşayışlarımız, bizim milliy areketimizin, bizim areketimiz mına Meclisniñ yolu demokratik yolunen kitmek. Bugün de bugün bunı Ukraina da añladı, bugün bütün dünya da añladı. Onıñ içün eger bugün de bugün bizim meselemizni Qırımda çezilse, men işan, 100% ümütim bar ki, Ukrainanıñ vaziyeti de yengilleşecek. Bütün dünya boyunca da bu sıñırlar episi yerlerine kelmek kerek, Alla qısmet etse. Rustem ağa, siz aytıñız, neni bekleyler vatandaşlarımız? Ne bekleyler vatandaşlarımız? Ebet, Men dem aytıp keçtim, başta Ukraina areketlerin mında episi küçler birleşip, bu özüni toprağın cenkni toqtatıp, bu yaqtaki areketlerini etip, mında anavı küçler, mında şimdi Saakaşvili olsun, başqa küçler, olarnıñ yanında toplaşqan küçler, bu korruptsiya, ebet, o şeyler bar. Bu şeylerni toqtatıp, kene de Örnek ola, mına ekide mına qay, bu yaq yahşımı, bu yaq yahşımı? Halq özü, aytam da, bizim halq de, bizim halq endi belli kimnen olğanı. Andaki başqa millet bile bilecek. Lenmar ağa ve Rustem ağa, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Bu Qırımda vaziyet, Qırımnıñ vaziyeti aqqında, Ukrainada yaşağan vatandaşlarımız aqqında böyle aytqanıñız içün, tarif etkeniñiz içün çoq sağ oluñız ve mahsus Qırımdan kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Ve inşallah, qısmet etse, yaqın vaqıtta epimiz endi Vatanımızda olıp, böyle bir merasimlerni, böyle bir efirlerni keçirmege qısmet olur. İnşallah. Bir şey aytmaq isteyim. Bir belli çalğıcımız Rustem ağa meydanda bütün muzıkantlarımıznı toplap, öyle bir şamata yaparıq degen edi. Alla, inşallah, o künlerge yeteyik. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Çoq-çoq sağ oluñız. Efirimiz endi yekünlenmekte ve ATR yayınlarımız devam ete.